Iya ke nyadi mensia, ari peturun Raja Daud? Ari ni kitai meda Allah Taala bebasaka Adam lalu. Ke iya diri empu deka miah tauka nyerah pengidup diri empu ngagai nya ba dalam introduction. Haleluya. Nama nyuna semangat pagi tu? Haleluya. Puji Tuhan. Sekali enda besai agi nyawa kitai laban sehari tu ari pengarap Tuhan Jesus kitai harus manjung gaga muji Iya. Haleluya. Puji Tuhan. Haleluya. Amin. Selamat pagi bala menyadi dalam Kristus lalu beri Merry Christmas mega ngagai semua menyadi dalam Kristus pagi tu awak kitai sama gaga ati nyambut pengada Jesus sehari tu taja kitai enda ulih ngerami baka belama lalu kitai mega nitihka SOP ke dipaduka internet. Lalu bala menyadi dalam Kristus. Sebedau kitai ngepunka semaya kitai pagi tu lalu jaku pemadah kitai bisi disadung bala menyadi kitai di depan dia envelope awakka envelope nya pemeri kitai kedua. Envelope nya tadi pemeri kitai kedua. Puji Tuhan sekali agi. Mulia penama Tuhan. Kalau sembahyang kitai pagi tu. Mulia ka Allah Taala dalam endur ti pemadu tinggi. Lalu atas bumi selamat ka diau enggau mensia. Anang takut, laban aku mai kita berita manah ke pengandal besai ke semua mensia. Mulia ka Allah Taala ti pemadu tinggi. Laban udah ada ke kita sehari tu dalam nengeri David pengelepas siku, iya nya Kristus ti Tuhan. Mulia ka Allah Taala dalam endur ti pemadu tinggi, lalu di atas bumi selamat ka diau enggau mensia. Aram kitai begulai enggau sida orang maji, pengibun bedus enggau semua bala serega nyembah Anak ti Kudus. Aram kitai nyembah Jesus, aram kitai nyembah Jesus Kristus. Angkat diri bala menyadi dalam Kristus, kitai deka muji Tuhan enggau pagi. Dalam puji lama nya. Allah Taala ti pemadu bekuasa enggau asuh ati kami lantang enggau jaku Kekuatan muji bangsa itu. Maya kami ngerami hari pengada pengelepas kami Jesus Kristus ti Tuhan. Asuh Roh Kudus Nuan nurun atas kami ngerami kereja ti besai tu. Asuh ati kami andal sereta arap ke pemeri Nuan Jesus Kristus. Awak iya ada baru dalam kami, awak iya bisi dalam ati lalu meri kami ngelala ngelantang enggau pemaik ti datai ari serega, ti tau meri kami pengidup enggau selamat. Beri ke kami semua utai tu Tuhan, Allah Taala, kami nyembah Nuan enggau pengerindu Anak Nuan Jesus Kristus ti Pengelepas kami. Amen. Diatu datai timpuh kitai besampi dalam ati diri empu. Besampi semua kitai, awakka kitai ulih besampi ke pengaga ati kitai, pia mega penusah ati kitai kelebih agi ba pengada Jesus Kristus ari tu. Menyadi, awakka semua utai dilepaska ari tubuh kitai ngambi kitai ngasaika pengerindu Tuhan Jesus dalam kaul kitai bala menyadi dalam Kristus. Besampi kitai. Sertai kitai nyebut sampi ke diajar Tuhan Jesus. Apai Apai kami ti di surga, kudus meh nama Nuan, datai meh perintah Nuan, nyadi meh peneka Nuan di dunya tu baka di surga. Beri kami sehari tu umas pemakai kami, ampun penyalah kami baka kami ngampun orang ke salah enggau kami. Anang mai kami ngagai penguji, ke lepas ke kami ari penyai, laban Nuan empu perintah, enggau kuasa, enggau mulia, datai belama-lama iya. Amen. Angkat diri bala menyadi datai timpuh kitai deka macha timbal pagi tu. Bacha timbal kitai pagi tu diambi ari Masmur 98 ayat 1 ngagai 3. Nyanyi pantun ti baru ke Tuhan, Iya udah ngereja utai ti badas. Ngena kuasa Iya enggau pengering Iya ti kudus, Iya udah bulih pemenang. Lalu madahka pemenang Iya, Iya ngasuh semua bansa nemu kuasa Iya ti ngelepas. Iya ngamatka semaya Iya ngagai orang Israel ngena ati ti tetap enggau pengerindu ti meruan belama iya. Semua bansa di semua endur udah meda pemenang Allah Taala kami. Belagu gaga ati ke Tuhan, semua kita dunya, puji Iya ngena pantun enggau panju gaga ati. Belagu meh Tuhan tebah musik ngena belikan. Sepul terumpit enggau tanduk lalu manjung gaga ati ke Tuhan ti Raja kitai. Dinga meh nuan tasik enggau semua utai ti idup dalam nuan, belagu meh dunya enggau semua ke idup ba nuan. Tempap ke jari kita, sungai, kita bukit, belagu sama sereta enggau ati ti gaga di mua Tuhan. Laban Iya datai deka merintah dunya, Iya deka merintah semua bansa di dunya ngena atur ti lurus sereta betul. Mengkang diri bala menyadi seretai kitai nyebut sampi ngaku diri penyalai. Aku arapka Allah Taala, Apai ti Pemadu Kuasa, Ngaga langit enggau menua. Aku arapka Jesus Kristus, Anak Tunggal Allah Taala, Tuhan kitai, ke dikandung ulih kuasa Roh Kudus, lalu dianak tuai anak Petara Tuchi. Iya merinsa maya Pontius Pilatus, iya dibiau lalu parai lalu dinsumai. Lalu tiga hari angkat pulai idup baru, iya niki ke serega lalu duduk di sepiak kanan Allah Taala, Apai ti Pemadu Kuasa. Ari nya iya datai baru lalu pechah mensia, orang ke diidup, orang ke udah parai. Aku arap Roh Kudus, Besiti orang Kristian ti kudus, ke sunat dunya, ke saban sekula ti kudus, ke. Ok, gaga ati kitai lalu betemu ba besemaya ngingat Hari Pengada Tuhan Jesus ti disambut kitai ke sehari tu. Ok, nyadi kena kitai macha Bup Kudus kitai ke pagi tu diambi ari Injil Kolosi, Injil Kolosi bagi satu ayat tiga datai ke 14. Kolosi bagi satu ayat tiga datai ke 14. Ba genteran Sambi Terima Kasih tau meda kita ba lambar 331 Bup Kudus ke baru. Lambar 331 Sambi Terima Kasih. Kami seruran meri terima kasih ngagai Allah Taala ti Apai Jesus Kristus Tuhan kitai, lebuh kami besampi ke kita, laban kami bisi ninga pasal pengarap kita ke Jesus Kristus enggau pasal pengerindu kita ke semua nembiak Tuhan ketegal pengadang ti disedia ke kita di serega. Kita udah ninga pasal pengadang tu suba dalam pesan ti bendar, iya nya Berita Manah. Ti udah datai ba kita, baka nya baka iya ti bebuah sereta ngerembai di serata dunya, baka nya mega Berita Manah nya udah bebuah ba bala kita kenyau ari mula, kenyau ari maya kita ke terubah ninga iya lalu belabuh merati ke semua pemendar pasal pengasih Allah Taala. Kita udah nemu pasal pengasih nya ari Epafras, orang ke sama bekereja enggau kami ke dikerinduka kami. Epafras nya orang ke tetap ati bekereja ke Kristus ngarika kitai, lalu iya udah madah ngagai kami pasal pengerindu kita dalam Roh Kudus. Ayat kesembilan. Nya kebuah kenyau ari maya kami ninga nya, kami enda ngetu besampi ke kita, minta kita dipenuhka enggau penemu pasal peneka Allah Taala sereta enggau semua penemu dalam enggau pemereti ati ti datai ari Roh Kudus, ngambika kita idup nitihka jalai Tuhan ngerinduka ati Iya lebuh kita bebuah ngereja semua pengawa ti manah sereta mansang dalam penemu pasal Allah Taala. Awakka kita digaga diri kering ulih semua pengering ti datai ari kuasa Iya ti bemulia, lalu awakka kita sedia tan natka semua pemerinsa enggau ati ti liat lebuh kita enggau ati ti gaga meri terima kasih ngagai Apai ke udah ngasuh kami bekunsika pesaka nembiak Tuhan ke diau dalam pendam. Iya udah ngelepaska kitai ari kuasa pemetang lalu mindahka kitai ngagai perintah Anak ke dikumbai Iya, ke udah tebus kitai, reti nya udah ngampun dosa kitai. Jadi nya uji bacha Bup Kudus kitai, Tuhan merekat semua kitai ke datai pagi tu. Shalom. Selamat pagi bala menyadi dalam Kristus. Selamat Hari Krismas ngagai semua kitai. Hari Krismas. Sing Krismas. Bala menyadi. Lebuh tu kitai ai nya ba utai ke poli. Hello, hello. Nya kitai nemu sehari tu bala menyadi nya pengada Tuhan Jesus. Lalu demalam mega kitai nemu nya meda lakun deh penatai Tuhan Jesus ada ke dunya tu. Lalu kitai nemu mega Munyi ke bacha Bup Kudus tadi, keterubah kitai nerima berita manah au, reti nya nuan nyadi orang Kristian. Nuan enda nemu nya Tuhan Jesus ada ke dunya tu ke nyadika Juruselamat ngagai tiap iku orang ke arap ke au. Nya kitai nemu nya pasal berita hari Krismas nya hari pengada Tuhan Jesus. Ngelai awak ke enda nama nya muai penuju reti ke bendar hari Krismas tu. Nenggi kitai meda. Munyi ke surat Kolosi ke ditulis Paul ngagai orang di menua Kolosi diau, awak ke sida iya nemu nya Krismas nya ninting taun ukai enggau runding ke lain tuju ke lain enggau pengarap ke lain ku au. Nya ke deka dibai ku ngagai kita berekat enggau pemaik nengah Berita Manah au. Nya tema kitai ba rambai jaku ba bacha kitai au, berekat enggau pemaik nengah Berita Manah ke sehari tu. Enggau ke udah enggau ke datai kitai seruran ingatka hari Krismas nya berita enggau pemaik ba pengidup kitai. Sampi dulu kitai. Puji ke nuan Apai, terima kasih ke pementas nuan. Nuan udah ngereja utai ke pengambis iya. Mai pengandal dalam pengarap tiap iko nembiak Keristin. Ke sehari tu, Tuhan, pengada Anak Nuan nya, ke nyadi ke Juruselamat tiap iko kami, mai penampak dalam pengidup kami lebih agi nya pengarap kami ke arap Iya, kami dilepaska ari semua utai ke jai di dunya tu Tuhan. Tuhan meri berekat enggau pemaik dalam pengidup kami genap hari, genap taun mega Tuhan. Tuhan, minta kuasa Roh Kudus Nuan nyadika penyaup ba tiap iko kami tu, nguasa ba runding pikir kami, lebih agi ba endur tu alai kami ai nya sehari tu ngingatka meri basa ke pengada Anak Nuan nya Tuhan. Tuhan, kami ai nya nyerah ngagai Nuan ke timpuh tu, awakka Nuan. Nya meruan enggau ba tiap iko bala menyadi ke datai pagi tu Tuhan, kami nemu nya ba penatai penuju sida iya. Tuhan, berekatka sida iya. Berekatka pengaga ati kami ke sehari tu disaumka kami ngagai Nuan Tuhan, disaumka kami enggau sebilik kami enggau nya bala kaban ke besemak enggau kami mega Tuhan. Tuhan, ke pagi tu. Kami besampi mega ai nya dipinta kami ngagai nuan Tuhan. Pia agi nengah kad ai nya sampi kad hajat tu Tuhan ke udah ai nya ditulis ari ati kami ngena pengarap kami ke andal ke ba utai ke dipinta kami Tuhan. Arap ke nuan siko aja Jesus taja pen ba ari saritu lalu dalam bulan 12 tu Tuhan. Ai nya pengada nuan. Nuan empu semua utai. Tang maya timpuh tu, Tuhan, lebuh maya kami, ai nya minta ngagai Nuan, nengah utai ke ditulis kami, Tuhan, nengah jaku ari ati kami ke berandau ngagai Nuan, Tuhan. Tuhan, awakka Nuan nyambut pemeri kami tu. Awakka ngena kaul pengarap kami enggau ati ke liat. Nganti semua nya Tuhan, Nuan ngayanka, Nuan meri, lalu nya meri pengaga nyadika nya siti nya hadiah sebagai kami nyadika nembiak Nuan Tuhan. Ngamatka semaya kami, pengarap kami ngagai Nuan siku aja, Tuhan, sambut meh semua nya. Tuhan, awakka nya namai dalam pengidup kami lebih agi nya dalam pengidup ke bisi pengarap ke ngagai Nuan siku aja di dunya tu. Tuhan, Apai Pemadu Kuasa, besampi mega kami, Tuhan, nya nyerah ngagai Nuan ke timpuh tu. Tuhan, kami nemu kami mensia lemi. Kami nemu kami mensia mayuh nya penyilap laban kami mensia. Dikelingi ba utai dunya tu kuasa kena manah Tuhan, kuasa ke selalu ngelamun anya penampak pengasih ke bai Jesus datai ke dunya tu ada ba dunya tu ba ati kami mensia. Tuhan, kami selalu anya enda ingat nemu kami ngereja nya ketegal kami sengaja Tuhan. Tuhan, ampun ke kami Tuhan laban kami terunda. Lalu kami nya nitihka singkang dunya tu, ke seruran nya belumba berebut enggau semua utai, ke nya mai kami Tuhan enda ingatka pesan Nuan, enda ingatka ajar Nuan Tuhan. Tuhan, ampunka kami Tuhan, nyangka kami bisi masa ke seminit, masa ke sesikin, Lebih agi masa ke mayuh maya kami duduk jenuh berandau enggau Nuan Tuhan. Tuhan tuchi kami nya ngena jaku Nuan. Ajar kami ngena lalau kena udah diberi ke Nuan ngagai dunya tu. Nuan ada ke dunya tu lunga ngemayuh macham penguji. Mayuh macham utai ke ditenah ngagai nuan Tuhan, tang nuan datai ba utai ke endang diperambuka Allah Taala ke Apai, utai ke manah. Ari semua utai ke ditunga, nuan bulih pemenang ngalahka semua nya Tuhan. Pia mega awakka nya nyadi kelalau, nyadi petunda kami, dititihka kami Tuhan. Lebuh maya kami ngasaika ma penguji dunya tu Tuhan, tang lebuh maya kami labuh, kami diangkatka baru. Kami nya diberi nuan pengidup ke baru Tuhan, lebuh maya kami arap, pechayaka. Jesus nya ada dalam pengidup kami, ngubah pengidup kami Tuhan, mai berita enggau pemaik ke chukup manah dalam pengidup kami. Lebuh maya kami berubah, kami bisi semua utai nang nyadi ungkup ke ulih Nuan ngagai tiap iku orang ke pechaya ke Nuan Tuhan, ke andal ka pengarap ba Nuan siku aja di dunya tu. Tuhan, kami besampi mega terima kasih Tuhan. Ke jaku ari Bup Kudus ke deka dikunsika aku ngagai semua nembiak nuan pia ke ba hari ke pemadu iya mai pengaga ngagai semua raban Kristian di dunya tu Tuhan. Ngagai orang ke empai Kristian mega sida iya meda pengaga kaul Ari semua utai dikereja disembahka kami, dikena kami ngemuliaka nuan Tuhan, awakka sida iya meda chara nya utai ke manah, lalu sida iya deka besaum enggau kami mega Tuhan, lalu ngubah dalam pengidup sida iya, ke nyadi nembiak nuan, ke nyadika pemela nuan, pengereja nuan, biarka ba ati sida iya dulu, ba pengidup sida iya dulu, ba ruang bilik sida iya, enggau ngagai semua orang mega Tuhan. Tuhan, kami besampi mega nya nyerah ngagai Nuan sekali agi Tuhan, lebuh maya kami ba hari ke besai tu, kami enda sigi ngasaika pengaga magang Tuhan, tang dalam pengaga ngingatka kami mega awakka kami enda nya alai lalu nemu ngintu diri empu enggau chara kami berami nyadi orang Kristian mega Tuhan. Laban kami enggaika semua utai kena manah nyadi dalam pengidup kami, tang kami dekaka ari nya ari pengada nuan tu, Tuhan ditemu dunya mai penerang, mai pemaik, mai berekat, lalu semua nya datai dalam pengidup siku-siku kami tu ke nyadi nembiak nuan Tuhan. Tuhan, lebuh maya kami bejalai kentia, Roh Kudus nuan bisi enggau, lalu Roh Kudus nuan nyeretai kami, mai selamat, Dalam pejalai enggau endur ke dituju lalu lebuh maya kami ngemulai berempu ngagai rumah kami, kami mega selamat Tuhan dijaga kuasa Nuan mega. Tuhan Apai ke bekuasa, kami sekali agi hanya nyerah ngagai Nuan ke timpuh tu nama-nama utai ke enda ulih disebut kami enggau nyawa ke besai. Nya ba sampi kami Tuhan, kami nemu Nuan sigi udah nemu ba ati kami utai ke deka dipadah kami ngagai Nuan Tuhan. Nuan dulu nya nemu ba runding kami, nya alai awak ke Nuan Tuhan besaup ke sida iya lalu meri semua utai ke diguna sida iya dalam pengidup di dunya tu. Ngagai sida ke tusah tau dikelantang ke Nuan ba hari Krismas tu, ngagai sida iya seruran. Dalam pengelantang pemaik enggau pemadas, teruska semua utai ke manah nya Tuhan. Nya enggau bala dalam singkang pejalai pengidup kami, lebih agi lebuh maya kami nyingkang nya ngagai taun 2021 Tuhan. Semua utai ke manah nyeretai enggau kami ba taun 20 tu Tuhan. Tang utai ke manah nya nyadi peneleba lalau lalu ngubah kami. Lalu nyeliahka kami ari semua utai ke deka datai meh Tuhan, laban plan Nuan chukup manah dalam pengidup kami. Nya kebuah Nuan meri Anak Tunggal Nuan nyadika Juruselamat ngampunka dosa kami. Kami nyerahka sampi kami tu tubuh enggau semengat kami dalam Anak Nuan, Tuhan Jesus ke Pengelepas kami. Amin. Diatu bala ibu kitai deka meri pemeri. Tuhan, kami besampi semua nembiak Nuan di serata dunya tu. Awakka Nuan meri penemu enggau pengidup ke baru ke kami siku-siku. Awakka kami tau nyadi saksi pengawa Nuan di dunya. Kami besampi mega ke pengurang diri empu ke enda ingat pemujur Nuan enggau pengerindu Nuan ke datai ba dunya nyadi Penebus kami. Kami besampi mega ke perintah dunya tu. Awakka tiap bengkah pengawa ke diperambu tau mujur nitihka peneka Nuan. Awakka timpuh tu kami ngaku kuasa Nuan aja ke tau nguluka mensia ngereja pemadas. Berika kami pengering, merika kami penemu, ke mai kami meruan betuaika Nuan, dalam nama Jesus Kristus kami besampi. Amen. Diatu datai timpuh kitai deka ninga jaku Tuhan ke dikunsi Padri Bayan enggau semua kitai pagi tu. Tuhan merkat semua kitai. Au bala menyadi, nya tadi kitai udah ninga ba tema ajar aku pagi tu iya nya berekat enggau pemaik nengah berita manah nya. Lalu ba tu bala menyadi deh Paul bekunsika ngagai kitai. Aku enda nyeritaka pengada iya laban kitai endang nemu pengada iya mai nya berekat mai pemaik ngagai kitai ke arap tau lalu ngelepaska kitai ngampunka dosa kitai. Tang ba pagi tu ku ngambi ba Kolosi, surat Kolosi bagi satu ayat tiga datai ke ayat 14. Nya. Sampi terima kasih. Sampi terima kasih nya utai ke ditangkan Rasul Paul ngagai nembiak Kristian di menua Korint. Sampi terima kasih. Enti kita meda ba pemuka, jaku pemuka ba Kolosi dia. Saint Paul tu ukai numbuhka gerija. Ba menua Kursi tu ukai lebuh iya, tang iya ngasaika diri betanggungjawap. Iya ngasaika diri betanggungjawap laban menua Kursi tu nya begulai ba kandang menua ke diintu iya. Nya diintu iya. Nya nama nya endur iya mai berita manah pasal nya pengada Jesus tauka pasal pengawa tanggungjawap orang Kristian mega. Nya alai kitai beratika ba nya surat Paul tu ba pemuka iya. Siti kebuah nya Paul Mai sampi terima kasih. Laban ba menua Kolosi tu deh, nembiak Kristian enggau orang ke ukai Kristian baka kitai ditu meh bechampur meh. Lalu siti utai ke enggai iya ke nyadi ba nembiak Kristian, nama-nama utai ke disambut dalam pengidup, nama-nama utai ke dikereja diintu sida iya. Enggaika nembiak Kristian ba menua Korint dia pechaya lalu nyembah utai ke nya enda manah lebih agi berita ke enda manah pasal pengajar pelesu ku iya ke diau begulai ba genturung menua nya. Ngagai kitai ke timpuh tu deh, kebuah aku madah ke tu deh, baka Paul ke betanggungjawap ngagai nembiak Kristian ba menua Kolosi, baka nya mega tiap-tiap pederi betanggungjawap ngagai nembiak ke diintu iya taja pen kami tu ukai numbuh kita tau, aku nemu aku ukai numbuh ke nembiak Kristian ba Sibu Jaya tu. Tang dalam timpuh taun 19 ah reti ku nyebut taun 20 taun 2000 suba aku enggau niang Serani siga bejalai enggau tang aku beda mit kuasan suba semayang agi bilik ke bilik tang ditu utai nya mansang tau utai nya dipeda chukup mansang endur pen kita nyembah Tuhan. Nya ba utai ke besai ari mit. sampai ke besai. Reti nya pengarap kita mansang. Tang utai ke ditepen dipetanggungjawabka kami pederi deh. Kami enggaika dalam timpuh maya pengawa kita ngintu semua pengawa anang nitihka nya pengajar pelesu madahka utai tu tau tau utai tu tau lebih agi ngagai kitai nembiak Kristian. Nembiak Kristian nyamai gerija Methodist nyamai ulih ngiring. Au nya salah nya nya penemu pelesu. Nembiak Kristian enda tau miring. Bisi nyebut miring. Ai nya dalam Bup Kudus, tang miring ke tubuh nuan. Au, tubuh nuan nyadi piring ti idup ku iya. Baka Jesus, tubuh iya nyadi piring ti idup ngenselan dosa tiap iku orang Kristian. Nya utai ke ditangkanka ai nya Rasul Paul ngagai nembiak Kristian ba menua Korint. Maya ngereja semua pengawa lebih agi baka hari besai deh. Disebut kitai hari gawai, ukai chara begawai baka suba. Kitai begawai besemayang enggau diri sebilik. Enti kitai enda ulih ngangau ke pederi. Ulih pun kitai berami baka orang eh, tang utama ka siti besemayang besampi ke Tuhan. Lebih agi maya hari Krismas tu. Au, anang bepiring nama-nama. Bai tubuh nuan nyadika piring ngagai gerija, piring ke idup. Nya jaku piring dalam Bup Kudus au, ukai baka penyuh lama suba. Nya chara penyuh lama, diatu udah penyuh baru bala menyadi. Ai nya penatai Jesus Kristus. Nya penyuh baru au. Penyuh lama enda diguna ngagai gerija Methodist au. Tang lalau kitai, nya utai dipeda lalau utai ke manah. Nya bebai lalu utai kena manah anang ngemai nya ngagai pengidup ke baru kita mega ngagai taun baru mega au ngagai taun siti taun siti kitai deka utai ke manah utai ke baru tang lalau ba utai ke lama sigi kitai meruan nyadika nya lalau ba pengidup dikena kitai di dunya tau nya. Nya Rasul Paul nangkan sida di menua Korint au. Laban iya deka ari berita manah nya deh, ukai utai ke enda manah datai ba pengidup kitai. Au. Ari kitai nyau betu betuai ke bui utai ku iya, mai pemedis ku kitai. Tang betuai ke Tuhan siku deka mai pemaik, mai berekat dalam pengidup kitai bala menyadi. Au. Kitai nyerah enda besampi nya ba bacha kudus kitai, enggi kitai nampung ba ajar kitai, sampi kitai. Tuhan Apai kami ke pemadu bekuasa, terima kasih Tuhan. Terima kasih nuan Allah Taala ke udah ngereja ke kereja nyelai enti ngena penemu kami mensia nyangka kami ngerunding utai nya enda patut nyadi. Tang lebuh maya kami nya nemu semua utai. Dikereja debelin ke nuan ba pengidup kami ngagai dunya tu. Nuan udah meri Anak Tunggal Nuan 2000 taun lebih ke udah Tuhan. Nuan meri siti penuju laban deka nyelamatka kami ari ajar pelesu di dunya tu Tuhan. Tang deka nya mai kami nya nuju ngagai pengidup ke bisi reti ba pengarap ba pengadang kami. Nya bepanggai ba Anak Nuan nya ke ngampunka dosa kami, lalu nengah pengada Iya ke sehari tu, ke tau meri berekat enggau pemaik ba pengidup siku-siku kami. Tuhan, Tuhan, berekatka aku mega lebuh maya aku bekunsi enggau nembiak Nuan, nya berita manah tu Tuhan, ke udah ditemu sida iya ke dulu, nya menya lebuh maya sida iya, nya nyadika nembiak Nuan dibaptisa. Tuhan, berita manah nya terus ditanam. Bekaul enggau pengarap, laban nengah pengarap, Tuhan sida iya bulih berekat enggau pemaik datai nengah pengada nuan ke sehari tu mega, ke ditu, ke dikingatka kami, ke dibebasaka kami genap taun mega Tuhan. Tuhan, kami nyerahka semua nya nyadika lalau, nyadika tengau ba pengarap kami, lalu nyerahka sampi tu dalam Anak Nuan, Tuhan Jesus ke Pengelepas kami. Amin. Pulai kitai ngagai nya Kolosi bagi tiga ayat tiga, Kolosi bagi satu ayat tiga datai ke 14. Sebedau nya aku macha ba ayat dua surat ari Paul, Rasul Jesus Kristus ngagai bala nembiak Tuhan. Nemu nya lelaki tauka indu ti tetap ati. Ngagai Tuhan Jesus di menua Kolosi ba. Sampi Paul ke sida. Sampi Paul ke kitai mega ke ninga nya bacha Bup Kudus ke pagi tu ba ayat ke penudi. Awak ke Allah Taala ti Apai kitai meri kita berekat enggau pemaik. Nya kebuah ku mai tema laban ku ngangkatka ayat dua nya taja pen nya enda dibacha tadi tang lebuh maya kitai macha ke pengambis iya chukup manah. Kebuah Tuhan bekunsika kitai nya pagi tu laban awak kala-kala ti Apai kitai meri ke berekat enggau pemaik ngagai tiap iku kitai ba Hari Krismas pengada Anak Iya, Jesus Kristus ke sehari tu bala menyadi. Au. Munyi ke ajar diri lesa tadi laban Hari Krismas tu Hari Natal tu Jesus Kristus bekuasa ngempu semua utai au, ngempu semua utai di dunya enggau di serega nyentuk ke seput kitai mensia. Nya alai maya timpuh tu awak kala-kala ke Apai kitai meri kitai berekat enggau pemaik. Lalu nangkanka nya ayat tiga datai ke ayat 14. Sampi terima kasih. Paul madah lalu bekunsi enggau semua nembiak Tuhan, nyengkaum aku ngenuan bala menyadi. Iya bekunsi enggau kitai nya nyengkaum aku ngenuan enggau bala peturun kitai ke jemah ila mega. Ke macha, ke meda nya surat Kolosi tu. Ai nya sampi terima kasih ke Pua. Chara kitai nembiak Kristian meri terima kasih enggau pangan diri ngagai Allah Taala Apai Jesus Kristus ai nya Tuhan kitai. Mayuh macham chara jalai. Enti kitai udah kitai ninga. Tiap musim Krismas, selalu aja kitai nya ninga berita tiga iko orang maji nah, siko ngemai emas, ngemai mur, ngemai rempah utai ukai rempah sengapa, rempah ke chukup rega maya timpuh nya suba. Nama kebuah sida iya ngemai utai ke memar nyembah ke nya ngagai Jesus ke ada maya timpuh nya suba. Au. Enti sida iya mai utai kema. Enti kitai tau mai utai kema disembah ke kitai. Munyi ke nya baka sida sigi ko maji tu tadi au. Nyangka sida ngerunding utai kema nya diberi ke Tuhan lalu Tuhan meri ngagai sida iya mega. Laban Tuhan sigi orang ke chukup mentas gerah jari. Tang awak ke kitai mega sebaka enggau nya. Nya alai sampi terima kasih munyi ke Rasul Paul tadi mayuh macham chara kitai. Au ukai semina ngena mas, mua enggau rempah kema nya. Tang chara kitai diatu ngungsika runding pikir kitai nyukung dalam pengawa gerija. Tauka kitai nya meri tubuh kitai nya dalam pengawa gerija mega. Nya siti ari chara kitai terima kasih ngagai Tuhan au. Nya alai sampi terima kasih lalu dalam sampi nya Tuhan sigi merekatka kitai bala menyadi. Lalu ditu mega. Paul besampi ke nembiak Kristian ba menua Kolosi lalu mai sampi terima kasih nya nyerah ngagai Jesus Kristus ti Pengelepas mensia. Siti kebuah deh, Paul gaga ninga pemansang pengidup pengarap nembiak Kristian ba menua Kolosi dia. Au. Iya gaga. Utai ke digaga iya. Hanya bisi tiga pekara, Kesatu, pengarap nembiak Kristian dia ke Tuhan Jesus. Lalu kedua, pengerindu sida iya enggau pangan diri. Lalu ketiga, pengadang pengadang sida iya ba utai ke enda dipeda ti disediaka ungkup sida iya ungkup kitai tu, iya nya di serega bala menyadi. Enti kitai meda ba ayat empat, au, ayat empat datai enggau ayat lima. Tiga pekara tu nya utai ke nya digagaka Paul ninga chara pengidup enggau pemansang pengidup pengarap nembiak Kristian dia, pengarap, pengerindu enggau pengadang sida iya. Laban kitai mensia tusah kitai ka adang ngadangka pengarap kitai ba utai ke enda peda, tang ngagai orang ke ngadang taja enda meda deka beberekat agi ku iya. Lalu madah kitai mega, pekara ti pengabis ngasuh bala rasul lebih agi munyi ke Rasul Paul ke madah ngagai kitai ke bekunsi enggau kitai ai nya ba Kolosi tu, nyengkaum kami bala pederi mega, kami gaga bala menyadi. Gaga. Meda pengarap kita, pengerindu kita, pengadang kita ke meruan mansang. Au. Taja pen kitai nemu nya tiap-tiap taun au pederi nya pindah pindah ke dia. Tang lebuh maya sida iya ninga munyi ke pul, ninga lebih nya ke udah dipegai suba bisi pemansang ba pengarap, pengerindu enggau pengadang. Gaga. Ukai semina bala pederi je gaga, Allah Taala Tuhan kitai lebih agi gaga ke kita ti mansang ba utai ke diperansang Iya nengah Bup Kudus tu ba pengarap, ba pengerindu enggau pengadang kita. Lalu bala menyadi dalam nama Tuhan Jesus, Pengelama udah begulai kita pelaba ku ba ditu tua deh rasa chukup lama megai gerija enam taun tang lama tu ba sebedau ditu ba Sentosa 2002 datai ke 2014 ah 2012 datai ke 2014 deh nya pindah ke Subajaya tua laban ba endur siti. Amin lama tiga taun au. Kekadang setaun sekali, setaun sekali ba nya. Ditu pengelebih lama. Nya biasai ke kita baka diri sebilik. Nyadi meri peransang kami. Utai ke ditunga dalam pemanjai enam taun nya. Diambi nyadi ke peransang, nyadi ke sukung kami kereja. Pengawa nyadi kepala ministri Tuhan di dunya tu. Pia mega ngagai kita, nya alai enggau munyika Rasul Paul ditu deh, taja pen ukai numbuh ke gereja ditu, tang nama-nama utai ke udah disaum enam taun nya deh, enti utai ke manah awak ke nya nyadi ke peransang kita dalam pengarap, dalam pengerindu, dalam pengadang. Ngereja semua pengawa ba rumah Tuhan tau. Enti utai kena manah, awak kitai nengka kena anang nunda nya. Nya utai diperansang ngagai semua kita. Munyi lebih agi nya ajar ke pelesu ke ngelingi kitai anang nunda nya, ko Rasul Paul ngagai semua kitai lalu nya mega ditangkanka kami ngagai kita bala menyadi. Nya kebuah kami selalu madah kita betuai Tuhan. Lalu anang nyembah Tuhan mayuh macham au, laban ngereja utai ti baka nya deka mai penusah, mai penguji ngagai kita empu. Tang enti kitai nyembah Tuhan, tusah-tusah pen kitai lebuh maya pemansai, bisi jalai ke manah, jalai ke diberi Iya dikena kitai ngaduka penusah nya, laban kitai tetap bepanggai ba Tuhan au. Nya utai ke nyadi. Nya ngagai kitai nembiak Kristian anang nya ngereja utai ke alai ba utai ke ngelingi kitai, tang kitai deka menang nuju ngagai Tuhan ke meri berita manah ba pengada Iya ke ngampunka dosa kitai. Bala menyadi, bisi pemansang ba tiga iti pekara tu amat beguna ku au, munyi ke dipadah tadi. Ku semina bekunsi kita tiga iti pekara, pengarap, pengerindu enggau pengadang bala menyadi. Enti nadai utai tu, kitai sigi enda ulih besaum besemak nya chara pengidup kitai lebih agi roh kitai. Ngagai Tuhan. Au. Enti kitai nadai pengarap, pengerindu enggau pengadang nya tadi. Beguna amat ba nembiak Kristian au. Ba kitai ari tiga iti pekara tu. Laban tu suba deh dalam pesan ti bendar ke nengah nya mai berita manah datai ngagai kitai. Datai ngagai ati kitai, datai ngagai pengarap kitai. Lalu nengah semua nya mega pemaik berekat ari Berita Manah ba pengada iya ke sehari tu ke seruran kitai ngingat iya meri basa nyambut iya nya ke merekatka kitai lebih agi meretika semua pemendar pasal utai ke dikereja Allah Taala ngagai dunya nengah Anak Tunggal nya bala menyadi. Berita manah tu udah datai ba kitai mega. Ke dikirum ke Allah Taala ti kita ngingat 2000 taun lebih ke udah. Ukai utai ke uhh utai ke baru diatu deh lama. Meri berekat meri pemaik ba pengidup kitai. Ditangkan ari surat Kolosi tu, ajak ka pengawa ti seruran manah. Enti kita peda ba ayat nya 11 datai ka ayat 14 datai ka ayat 14. Ditu iya nangkan kitai ari berita manah ke udah didinga kita suba deh. Ai nya utai ke. Nengah nya, tentu mai utai ke manah ngagai kitai mega. Mai ngemai utai ke manah ngagai sebilik kitai mega. Nya alai, Kolosi ditu nangkan kitai lebih agi rasuk pua pajakka pengawa ti seruran manah ba nuan sebagai nembiak Kristian au. Pajakka ku iya, bisi pemansang ai nya dalam penemu pasal Allah Taala. Beguna ka nuan mesti bisi pemansang ba penemu Bup Kudus tu deh, Berita Manah tu. Pasal Allah Taala mega udah meri lalau jaku tangkan kitai. Diberi pengering nengah penyaup kuasa Roh Kudus Allah Taala dikena kitai sedia tan, sedia tan natka semua pemerinsa enggau ati ke liat ke sereta seruran gaga ati. Iya nangsuh kitai tusah ati nama-nama utai ke nyadi pengirau penusah merinsa sigi bisi. Tang iya madah kitai sedia tan natka semua nya enggau ati ke liat sereta seruran gaga ati. Laban ai nya ba hari siti bisi utai ke baru utai ke manah ke ngasuh kitai gaga. Anang ketegal utai ke udah nyadi. Nya mai kitai terus nadai daya, nadai penampak dalam pengidup. Anang ke nya, ku iya bala menyadi iya. Iya meransang kitai pajak ke utai ke manah, utai ke seruran manah dalam pengidup kitai lebih agi ba nengah Berita Manah tu, berekat pemaik datai ba pengidup kitai. Seruran gaga ati ku iya tadi, ulih meri terima kasih. Ulih meri terima kasih. Ngagai Apai Taala-Taala kitai. Pia mega nembiak Kristian nembiak Kristian nemu ai nya beterima kasih ngagai Tuhan. Nya ajar Tuhan pajak ke utai ke manah nya. Munyi ke dipadah ba Kolosi bagi satu tu ayat 11 datai ke ayat 14. Ke penudi iya utai ke. Seruran dikingatka kitai meri semangat meri pengering ngagai kitai ke penudi iya, ayat 13 datai ke 14. Ari semua utai ke nyadi lebih agi ba pengada Jesus tu, berita manah ke ditemu kitai keterubah suba. Nama kebuah Jesus ngangauka nuan lalu ngasuh nuan nyau tebuka ati deka nyadi nembiak Kristian? Lalu nuan nyau deka minta dibaptisa bala pederi. Lalu nama kebuah nya genap taun orang Kristian enti kitai suba meda nama orang nya berami belama mayuh datai enti suba kitai begulu-gulu deh. Nya ngintu peruling Krismas, reti iya. Diatu kitai nemu, laban kitai bisi ti kitai nya tadi deh, bisi pengarap, bisi pengerindu, bisi pengadang. Lalu Berita Manah nya munyi ka ayat 13, Iya udah ngelepaska kitai ari kuasa pemetang lalu mindahka kitai ngagai perintah Anak ke dikerinduka Iya. Ke udah nebus kitai, reti nya udah ngampun dosa kitai. Nya utai ke dikingat kitai belama. Au. Ari jaku tu. Enda mih ngasuh kitai maya Krismas kitai ngampun ke dosa ga hari bukai ulih ga kitai ngereja utai salah. Anang nanam ke runding baka nya au. Kitai keka kitai lebih agi keka Allah Taala. Kitai muai ari sitai utai ke enda manah nya buai mimit-mimit au. Awak ke maya timpuh Tuhan lalu ngangauka tiap iko kitai, kitai deka diberi hak ba pengadang kitai ke udah disediaka Iya ba serega. Nya alai uhh nanam kaul ba pengawa utai ke manah lebih agi pengarap, pengerindu enggau pengadang. Ayat 4 datai ke ayat 5 nya. Dalam reti pengarap nya, dalam reti pengerindu nya, enggau reti pengadang nya ba nama nya gerempung nembiak Kristian, ba siti bilik-bilik nembiak Kristian. Ba ati kitai empu mega, dalam reti ti biti meri pengarap, pengerindu enggau pengadang nya bala menyadi. Lalu nemu. Hari nya mega bagi ba hari besai tu pengada Jesus nya ke dirami kitai laban iya ngampun ke dosa kitai lalu terus bejalai ngereja utai ke manah nya peminta ba hari hari pengada Tuhan Jesus laban iya ngempu semua nya maya ngempu semua utai ke timpuh tu nyengkaum tubuh kitai empu iya deka ke kitai. Ai nya ngereja pajak ke utai ke manah ba pajak ke utai ke manah dalam pengidup kitai, lalu awakka kitai bulih pengampun ke datai ari Tuhan bala menyadi. Amin. Nya ai nya ulih dikunsi aku ngagai kita ke penudi iya ai nya bekunsika jaku Tuhan ngagai. Sampi kitai enggau nyambut jaku berekat. Ngena pengarap, pengerindu enggau pengadang kami, kami minta ngagai Nuan Apai Allah Taala ke pun pengasih enggau pengerindu enggau bekuasa. Awak ke datai disaumka Nuan pengada anak Nuan nya, ke tau mai berekat pemaik ngagai tiap iku nembiak Nuan ke arap ke Iya, ke bepanggai pengadang ba Iya siko aja di dunya tu. Awakka Roh Kudus Nuan Tuhan ngiring, nyeretai dalam singkang pengidup kami, ke pulai ke pengelikun enggau pemaik mega kenyau ari pagi tu datai ke belama-lama iya. Amin.